Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 3 tarík September 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé beci mozbuti hotá ainné BBC. Rohingya koume Rohingyar ham gorér hoódde iín 24 tarík giyói de, aijja 3 tarík óiye. Hoddin óiye? 10 din solér, 9 din, 10 din solér. E foijjonto onoráre ekkán kiccú fúnai faijjé dé, endilla nái. ICJ ttu mazé de asé, mokoddima eddúr óiye, endilla óiye, yián. Ar ítara acá gorír onorá fúniboiyóre buzíbolla hók bóliyo noóibo, no bóli buzír kiyá. Honó uggúa maincé ar tará ham gorédde óito bóliyo, koumor ham, decóittar ham, decór ham gorédde óito bóliyo, tará túra bohút zainto. Túra bohút tará zainto. Mogor tará yíano nozané. Ham goillé na zanibó. Bal, taráre hunikiye dhakilé iín ekká gor, ofisor mazé kusá asá asé, maiyafuain óile ekká kusá de, morotfuain óile ekká kerkuça fela de. Éilla téilla kessú ham táile na, taráre dhakilé eçe kessú fúnile, héen teen ódde noóile uán buzá nozá. Sailé tailé kuçe tuçe doón netar dóilla age óde óde ham noó deri. Aziya BBC ye hoódde iín fúniso. BBC r hotá beci issá, dui lombórot, tin lombórot héndilla BBC r hóbor powerful. Héndilla mazé táke. Bormaye 700 foijjonto, 700 fatar, 700 fistha loiyóre, de asé, Control Memorial hoódde ziyán ekkán ítarar cúru óite céc foijjonto zettór de safai donor zaga 700 fata óiye hoódde. Yían eçé ICJ r mazé foóñsai diyé. Tóile foóñsai donor bade tará ICJ olaye faiyé híyan mozin emotta yían uitarare daháibo, ítara kessú tulíbo deri, yá Rohingyar mosala kessú tulíbo. Toi híyan ki óit fare buli hoiyóre Bormaye tuillé de híyanor afri ar kouçe hondilla gorit fare, ki hondilla bafit fare, Arsalam Sulemani hoóde uggúa, ziba Rohingyalla ham gore, kouçor ukiliri. Te Sulemani ibá de asé, ibáttu BBC ye fusár gorédde, foila cúrur mazé baza diyé OIC re. Yián age ziín ziín likkíl, e memorial yiánor mazé Bormaye message ziyán tulí diyé, 700 fata, yiánor mazé age ziín ziín likkíl híinor thek gorí ódode leikké, ar honó hotá no táile híin no leikké, ar ki feda lekíbo ni híinor leikké ódode. Mane añára Gambiyaye hoódde añára honó kobul no gorír, añára ítara añáráre athá dama en gorédde, ítarallá honó fete no goré, en hoór iín tuillé, yíanor babote juab maiggé ar Arsalam Sulemani hoódde, ibáye hoódde yían ze honó uggúa de asé Genocide Convention hoódde, ziyán nosol hótom karwai gorí de, gorí no faribólla ekkán ettefak gorí táikke de, héçe dec zedún asé, híine ek decólla ek dece gorí fare moddima en hoiyóre. Hoódde ítarare foila yó hoiyé, yá yó hoór, kuçe yó hoibó, añára yó hoiyí, héndilla eriya. Gorí fare, lekin Bormaye hoódde, tui athá dema goijjódde yían. Goijjódde Bormaye hoiyó fare, toóu leikké, lekíba zaga no táile ki lekíbo? Yar baade hoódde OIC bola zuri goró báiye hoódde, OIC baade Arsalam Sulemani hoódde báiye OIC te musolman hísabe goró báiye de, hé, BBC ye fusár gorór hoódde musolman ókkolor komiti zibá dhoóñr asé OIC buli hoór, íbaye goró báiye de hoódde, hoódde íba baade yó Kiristan dec zedúne gorábar Canada, British, US, aró hoto dilla dec ókkol asé, híinoré modot gorédde, toi ítara yó gorédde no né, háilla gade hono OIC no. Tará yó modot gorédde no né, toi ítarare keéngorí háilla ga sira gorí aró hoibá, yíano juab diyé. Yar baade hoódde, ar Gambiyaye goijjé dé mamala yián bolazuri, yián ítaralloi no saze, ítara gorí no fare. Hóde ítara bolazuri ká goittó, ar ítarare gorá báiye dé eno no, honíkiye ítara bolazuri goijjé dé hé eno no. 2018 mazé, 17 mazé, zeéñtte nize suge suge saáiyoré Abu Bokor Tambadu hódde íba Bangladec zai, nize suge suge saáiyoré, héen goríyoré dé asé, zulum ki goijjé, maincóre ki goijjé, no goré, híinoré saáiyoré, híbaye nize baze aiyóre hoódde ki añára tíaiyum. En hoiyóre ítarar dec uddá loi héinla gorí mocora gorí híbaye nize baze tíaiyóre goijjé dé. Allar wassé. Uggúa koumoré nosól hótom gorón en hoilé bicí hóraf. Hótom gorí félar en hoilé héen goríyoré goijjé dé. Íba húnike gorá faiyé dé no. Íba Abu Kottam Badu hoódde íba nize baze zaiyóre Bangladecót 2018 mazé zaiyóre saáiyoré goijjé dé. Yíano háçai no faré. Háçai faredde no faredde eçé no, baki raká ítarar BBC sual mazé juab firiya héndilla eriya. Toi, accá, Gambiyar moddimar mazé genocide thiki giyói, aijjó de elan no goré, genocide elan ói giyói, ICJ ttú elan goijjé, elan óiye, toi elan ói gile goi, Rohingya koume ki ki fait fare? Hóde héçe bútore ítarar naingensa, decóitta fúrai giyói de yíano fait fare. Yíano héçe bútore asé, decóitta karwai hótom gorí félaiye, naingensa kepra, tairensa kepra hótom gorí félaiye, híin fait fare. Ítarar hók ókkol meçi ói giyói de híin fait fare. Ar dase, ze manúic ókkol mara dara háiye, zena háiye, zulum háiye, rep háiye, mar háiye, théng báinge, át báinge, gór fura diye, ín beggúnor gunar yó fait fare. Manúic íne. Manúic íne ín beggúnor gunar yó fait fare. Yar bade zaiyóre hoódde, ICJ re modot hone gorér? Uinte aró bout kessú asé, endilla, gunari hoódde manúic íne yó ze ki faibo ínor babotiri. ICJ re modot hone gorér? Ite hoódde Arsalan Sulemani hoódde, íba de hoódde ki foila cúrur mazé hoódde, ítara nize baze yó suge suge saáiyoré Bangladecór kemot zai, ítarare suge suge riport diyé de manúic asé, bidiyo asé. Suge suge mane, añáre eén goijjé, añáre zulum goijjé de, híba aññí manúic, añáre goijjé de, añáre yiántu haitté, yiántu fura diyé, añáre dase balazuri, burai goijjé, añáre añár ziyóre goijjé, añáre goijjé, añár baforé goijjé, añár fuaré goijjé, añár futor bouwóre goijjé, hóde endilla endilla manúic ín ziañta asé aijjó. Aijjó manúic ín ziañta asé, híinor riportó asé. Añárattú lagilé híinó estemal gorí fariyum. Laga moziniri. Honti honti honnán honnán estemal goríyum, honnán honnán nogoríyum, híin cákin sára. Kiyá honnán honnán estemal goríyum, honnán honnán nogoríyum, añára ICJ r mazé, riportor mazé lekíyum, tulíyum, en hoódde óile, kiyólla bekkún right. Honnín Bormaye goijjé de ín beggún, suge suge deikká ba amala de manúic ín ziañta asé de hétalla híine right, right di, hétalla yían faredde. Ar ítarar hotá híin mozin añára gurudutti, Google otti mariyóre de asé, zai, foto mari saiyé age fara accíl, ya fara nái, age zulum goijjé de, age fara gór, bazi, goru, sol, da, híin beggún yíane beggún fura diyé, añára híino saiyé, Bormaye Google otti aza falar, lekin añára híinottú yó attú attú ókkol loi raikki. Yar bade NUG e tuáñrare modot goróne hóde NUG háilla gano, héndilla aró besorkari hoto dóilla modotgar ókkol añárattú asé, añárare modot goródde asé, hítarar modotó añára loi rakí, háçedde yián estemal goríyum, na háçedde yián nogoríyum, mogor tará yó modot goillé híno añára loi rakí, NUG háilla gano. Toi Rohingya Bangladesh refugee camp or mazé asé de híntu tuáñra, híntu ítara diyé de honó modot giya ókkol, report ókkol ítara diyé de asé né? Hítara nize baze yó diyé de asé, email or zoriya report ókkol di feçaiyé de asé. Hítarar hé report híno, yar bade añára zaiyóre loi de híno. Toi Rohingya baáror decor mazé asé de asé né? Hínor honó, ítara honó ham tam gorér né, yián sailam diriya. Rohingya baáre kessú gorédde yiánte dahá no zar, Allah, ar ítarare Allah hedayet gorouk. Óite fare honikka benar dóribolla hazot aiyé, zare zole hát kuçum tuk, en hoódde. Atikká zodi se bekuwayot foijjó de óile moutor hóbor gán óile dibo. En hoiyóre no óile de goróinna no, bekkín besa kina óiya. Maincé hoóde en gorédde, nize bade kessú nái, nize bade sirif kessú goittó mone hoilé zongolor bútore bonduk dóra foribó, nize bade. Zetonot zeilla mone hoó, ze mone hoó éilla gorí óre ham gorí faribá de, mari faribá de, bodola loi faribá de, gizgizi mari faribá de, gizgizi hoóde ekkán ciz asé, zite ziyánore hoó, yián gorí faribá de, sirif zongolor bútore táile, borna maincór hotá edde gulamir mazé zindigi fura deba goitté, buzdili, tuñí kessú gorí no faro. Atikká edde hoóic no uçibó tuáñtti. Ene, samzaiya beçiyaindor dóil, de asé hócutta beçiyaindor dóil, hócutta beçaindor dóil, tuñí hóicca asó, juan asó, lekin tuáñr tes mori giyói. Tuáñr ekkán juanir ziyán ekkán tes asé, yían mori giyói. Tui nize húd ekkán kiccú saáiyore, dóriyore, goríyore, piyar ciyar, héilla gorí kiccú gorí no faró. Hone kiyé modot goillé, yían ekká há goi yían goillé, éilla hái faró de, worna. Toi ítarar honó hotá no aiyé, ítarar zoriya. Óite fare honó dáttu hone kiyé gorér, moónti no aiyér endilla óibo. Ebbe no de yían kengóri hoiyúm nái. Kengóri hoiyúm añára de no dekír, Allaye dekér. Baki tarar hotá uçí no aiyé. Toi cis iínoré gom gorí nozor andaz goró decóitta ókkol. Manúic mar hoddé ítara. Ze maribí margói. Ze maribí margói. Maijjós, Allaré juab dibi de. Keén hoi, ó Allah, ítare maijjí de añí. Kiyamotor maçor mazé ítara tó toré mara faibo engoriya. Yián de dásuri hom, hailla uggúa zora diyé de, ziba, bafor nam Ziabur Rahman, bafor nam Ubaidul Hok hoiyóre, de asé, Bosidongor ki nam hoilé, ki fara hoilé, Ludain farar. Wallahi, ítattú ma baf accíl. Ma baf asé guzorer. Tei hailla furu 10 din 20 din baade teiyó maribó. Tar guccí berador uçíbo, taró maribó. Taró mariyóre tottú dodde loibó. Hóde age goijjíl din ya marer deri. Tui ya goríbo din aró abbare hotodin baade abbar zaiyóre maribó deri. Zaáñte jahiliyot, jahil, jahil ókkole jahiliyot agil goi de, elóm no accíl, zita ziti accíl, elóm accíl, buzdil no accíl, elóm buzdil accíl, hotá no mainto kiyór hotá kiyé, híyanor zoriya. Toré maijjé né, Allaré no dos bisar. Tui gorí faros de hén buli buijjós. Toré maijjé, Allaré no dos bisar. Tui hoódde ki, Allaye hoótte gorédde, aññí gorí félai en hoiyóre tui goijjós deri. Gor goi. Gor goi. Entezar gor. Hailla binni hítiyo toré goríbo. Abbar guzara guzir goríbi. Abar tottú hodún loiyóre taré goríbo. Abbar guzara guzir goríbi. Buzón né? Héndilla. Entezar gor, entezaror fol bekkún dase miçá. Incáallah, incáallah, tuáñra ankarib nizoré nize, zodi buzí nuaiyó dóile, sorkar ehón zibá asé, Bormare kule, Bangalore kule, ata asé, Mog bagi, ar hodún Rohingya koumor hodún nosol hótom, gulami koumor karwai, inor zoriya dufi zaiba goi. Dufi zaiba goi. Entezar goró. Mout to bekkúnolla aibó, bola zuri mora, hozar mora, ze hono halotor mora, isab goríyore soliba deri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.